هيا monsieur حرشاوي. Bonjour mes amis, mes chers étudiants. Donc, départ vers Table pour 4 jours pour visiter la ville de Tam, Timkrest, Tanguet et Askrad. On est maintenant à l'aéroport Houari Boumediene. Départ 8h45. Sur un Boeing 737. C'est bon. C'est bon. C'est bon, c'est bon pour tout le monde. Voilà, Abdelaziz, راني في l'avion Boeing 737. D'accord, destination 35. Atterrissage dans une minute, pensez à vos postes. Merci, landing in 1 minute, cabin crew. Be seated, thank you. فيها. Voilà, donc on est en train de faire un tour de ville de Tamanrasset مع الاخ سي عبد الله. مرحبا بك. Voilà, او يرحب بكم، ها يقول لكم ارواحوا في كل وقت. مرحبا بك. Voilà, donc اخ عبد الله tout ça. Agence تيميساو. Voilà, مع l'agence تيميساو Tour و gérée par la gérance حكمها هواري، سي عروج هو اللي حكم l'agence، و ils font partie تاع الفيروج تاع لاسكرام، حكمها في 1993. Voilà, مع الاخ في انا نشوفوا واش كاين. Voilà. دولاري. Voilà, tour de ville. Voilà, l'agence Air Algérie. هاي ليك. راسك شوية. هذو نجو ان شاء الله سي عبد الله، نجو نشرو شوية les souvenirs. Souvenirs راهو قدامك en face، هنا صناعة تقليدية. هنا صناعة تقليدية. En face ديك. Très bien, voilà. ها هو الفندق. هذا هو الفندق. وهو صناعة تقليدية. Voilà. Voilà, c'est l'artisanat, c'est l'artisanat. Voilà. عشية. Voilà, هنايا هنا l'hôtel تنهنان، وهنايا اخ عبد الله. اخ عبد الله تاعنا مرحبا هو اللي بك. يقوم بنا بالرحله هذه ان شاء الله. مرحبا بك. ونروحوا نشوفوا les gravures، نشوفوا ال coucher du ان شاء soleil الله، مرحبا. وان شاء الله نجوزوا الايام ايام ملاح ان شاء الله. ان شاء الله. أيا سلام، إن شاء À la الله. Bonne heure ان شاء الله. ان شاء الله. À la prochaine vidéo ان شاء الله. Agence تيميساو Tour، مرحبا ب les stagiaires، ان شاء الله يكون partenaire تاعكم، وهو ان شاء الله اللي يجيبكم l'agence، يجيبكم الصحراء، تروحوا تشوفوا les sites، les gravures rupestres، تشوفوا كلش. C'est des gens sérieux و en même temps c'est les responsables depuis 1993 du refuge L'Askrem à nos jours, où il y a plusieurs possibilités à ce que vous allez enrichir votre cursus de formation en tourisme. Et je vous présente le responsable, Benhamou, c'est ça? Bahamou Mohamed. Bahamou Mohamed, licence en tourisme, GRH, عنده un cursus vraiment, ما شاء الله. Et merci. Là, le petit déjeuner servi. Voilà. C'est la salle de restaurant. Hôtel Tinhinan. Voilà, direction sur le site مع الأخ سي عبد الله، مع الأخ مع زاوي. مع الشيخ زاوي. زاوي، رانا en délégation هنايا، رانا نروحو نشوفو les sites، les gravures rupestres تامكرست، après نروحو للطاسيلي باش نشوفو tout ce qui concerne l'art rupestre, le musée à ciel ouvert. سي عبد الله او انا قدامنا. مرحبا. او انا سي عبد الله او انا مرحبا بك. او سي زاوي او انا سي زاوي. Je suis là. Voilà, il est là. Bienvenue. Voilà, يرحب بكم، يرحبوا بكم كامل. Voilà. Reconnu par l'UNESCO. Voilà. Je vais vous profiter de ce beau paysage. Ça l'acacia. نعم. Ça l'acacia. هذيك. هذا الدور عايش. هذه l'acacia. Voilà, c'est درب l'acacia. هذه واش سي واش يداووا؟ طلحه. طلحه هذيك الحطب. الحطب. D'accord. اللي بغى البعير. البعير باش تشد له عطش. ياكل هذا. ياكل هذا. Vers un autre chemin non goudronné, c'est des sentiers. Bientôt on va arriver vers Tamkrest pour voir ces fameuses gravures rupestres et la peinture. Quand vous regardez cette vidéo, elle ne sera pas stable vu la route n'est pas vraiment droite. Tout en écoutant la chanson d'Ahmed Balé, Demain, سي عبد الله هو يحب أحمد بالي مع سيزاوي، مع سيزاوي يغنوا دمعة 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 دمعة. C'est vrai, الأغنية هذه طاحت سوسو مع السيد دمعة دمعة. Voilà. Algérie, elle est belle. On a tout ce qu'il faut. Voilà. Faut avoir ce courage de se déplacer plus de 2000 km pour voir ces gravures de la période néolithique pendant la préhistoire, qui date environ à partir de 6000 ans avant Jésus-Christ, avant l'ère chrétienne. Une fois arrivé là-bas, on va identifier à quelle époque. Comme vous le savez, l'époque des gravures rupestres, il existe 5 grandes époques. Donc la première époque, c'est l'époque naturaliste, subnaturaliste, bovidienne, schématique et les inscriptions libyques. C'est défini vers la fin du néolithique et début de la civilisation. Alors regardez ce beau paysage. Regardez-moi tout ça. C'est Abdallah Yaftarik. Ah oui, c'est des professionnels. À l'agence Tibissao. Voilà, مرحبا بكم encore une fois, قدكم أرواحكم كل وقت. À partir du début octobre jusqu'à début mars. عندنا 5 mois de visite sur site. Voilà. يجوا بزاف les groupes هنايا سي عبد الله، يجوا لهنايا بزاف. بزاف ديسمبر بزاف. De différentes nationalités, je pense. Là, c'est un programme. Mais c'est des Nigériens. لا لا، جزائريين. C'est des Algériens parce que peut-être les étrangers, c'est interdit. ما يخلوهمش. هلا هيا بسلامة، صحيت بسلامة. On a des chèvres là-bas. Les Des chèvres. De noir là-bas. Ah, les chèvres. Ouais. C'est loin, hein. Ah, c'est loin. Ah, c'est beau. C'est magnifique. تسميسة. Mais ça, Ah, ça. un sec, belle journée. Hein? Avec l'agence Timissao. Parfait. فهمتني؟ Oui. Voilà. Donc bientôt on va arriver. Voilà. Ah, c'est beau aussi. Parce que بك طبعا تاع المصري راه تما. نعم. هو اه. اه تما. Ah oui. D'accord. جديدة. ومشي شوية هنا دوك نعمل الزاوية هنا تحت شجرة. Alors, je suis sur le site. Voilà, j'attends le guide qu'il vienne pour voir un petit peu ces fameuses gravures rupestres. Voilà. Belle journée. Voilà. Une source d'eau en plein Tamkarest, en plein sud. Voilà, une source. C'est beau, c'est magnifique. Un petit cours d'eau. Alors, belle région, très belle. C'est le calme. Donc maintenant, si on voit cette pierre, c'est la pierre idéale pour faire de la gravure rupestre ou bien de la peinture. Exactement, c'est une roche plus ou moins polie, à ce que les hominidés de l'époque néolithique aient une technique de taille à ce qu'ils fassent une parfaite gravure de l'époque néolithique qui date environ 6000 jusqu'à 8000 avant Jésus-Christ. Voilà, c'est parfait, c'est magnifique, c'est idéal. Maintenant, on va voir un autre style de pierre. Elle est plus lisse. Elle est plus lisse. Donc, on descend. Elle est plus lisse. Voilà, on continue. On continue maintenant. Voilà. Voilà un autre style de pierre. Celle-là, elle est vraiment, vraiment, vraiment lisse. C'est l'idéal. C'est pour ça qu'à cette époque, les hominidés aient une technique de taille. Voilà, donc elle est vraiment très, très, très dure, cette pierre. Elle est vraiment dure. Voilà, on peut... Voilà, je suis en train de la toucher, elle est lisse, elle est vraiment lisse. Voilà, c'est beau, c'est magnifique. Voilà, comme vous le savez, je suis en train de sillonner le site de Tamkrest en attendant le guide qu'il vienne pour monter plus haut, voir ces fameuses gravures et arts rupestres. Voilà, notre guide est arrivé, notre guide et chauffeur est arrivé. Ouais, c'est Abdallah, c'est Zawi Khlana. Ah, مليح. مليح. سي عبد الله، هذيك la plante هذيك وشنها؟ هذيك كرنكه. كرنكه؟ ولمن؟ الماء تاعها قالوا يعمل عينين. ودروك راه علميا راه الورقه نتاعها تجففها مليح. ديرها في صباط حشك. Oui. تنحلك السموم وتنحلك السكر، تنقص لك من اللي عنده مرض السكر. C'est pour ça نشوف نحاو كامل تمايا. ايه يدوها surtout الصغيرة هادي. يلا Oui. صح نشوف للاسف. نشوف. لقيت تمايا شويه الماء ويسير يخرج شويه برك. C'est une source. هاي والله. C'est une source. هنا كانت كاع هكا تهبط كيما هبط الماء la source من الكبيره هذيك. شوف شوف الناس واش تدير. شوف شوف يتوشيو c'est interdit، ما عندهمش ال droit يتوشيوه. الله غالب، ما عندهمش ال droit يتوشيوه. الزبل كاع. واش دير؟ واو، زبلت الحالة هنا. اي يجوا ياكلوا هنا. Voilà. هذه منطقة يقولوا لها تمكرست. هذه تمكرست. شعبنا الجزائري يكتب بركة. بركة ثريكة. مازوت. طافت. يرميو. تمكرست. تمكرست اللي من الماء كان بكري. Voilà. هنايا الشلال يهبط من هيه. Voilà. الشلال كيما الشو. Voilà. هنا c'est une ancienne source séchée. ونشفت متى؟ عندها واحد العامين ونص. Voilà. Dans environ 2 ans à 2 ans et demi. Voilà. تنجم تعاود تخلق. بالك ان شاء الله. داك تشوف déjà même هذا ال rocher هذا الفوق يطيح. ايه بديته. هذاك يطيح، هذاك هنا الناس كيجوا يعسوا روحهم. وهذا يطيح، هذا هاوليك هذا كيهبط. هو يهبط. Voilà. كاين واحد المنازل فوق بصح risque ماهيش. طيب الفوق هكذا. بغينا نطلعو منا بالعقل علينا نروحو. نجمو نطلعو ولا نطلعو من هيه؟ من هيه lisse. Lisse. الصباط تاعك راها. Oui. راحو منا. نطلعو له. نطلعو شوف. Voilà. Voilà, on est monté avec ma سي Abdallah. Plus de 50 mètres d'altitude. Voilà, c'est Abdallah ويطلع. Voilà. Voilà. On continue à monter. On continue. Voilà. Une température aujourd'hui, ça voisine 11 degrés. Voilà. On monte. Il faut faire attention. Voilà. Hop. Voilà. On est au cœur du parc national de l'Ahaggar. Voilà. مظهر ريع سي عبد الله. روعة. ها. هو نهار هايل هايل بزاف. نهار اليوم مليح. موش بارد موش سخون. مليح مليح. كيفاش؟ سي زاوية والهيه. منا. الهيه. او تحت الشجر. تحت الشجرة منا في الجرف واحد. Voilà, c'est des poulets grillés. Voilà. هاوليك تيزاوي. Monsieur de la cuisine. Voilà. Il prépare la salade. هذا حلو. ايوه. هذا هو. Voilà. كاس على شاي. Voilà, c'est Abdallah. هاو يدير لاتاي. انا شبعت من الريحه. هاو يشعل الفحم باش يطيب اللاتاي سي عبد الله. كاس كاس لاتاي. Oui. هذاك اللي جا على رجله من الجزائر، كاين واحد جا على رجله من الجزائر وراه على سكرم بات الفوق عند القوري الفوق، والله غير الفوق. قلص يا مس يدير يا مس يدير في البلاك. Voilà, سي زاوي on prépare un hors d'œuvre bien garni. Voilà, le thé est en train de se préparer. Voilà, on est toujours à Temkrest. Voilà, ce beau paysage. Très beau. Belle journée. 11 degrés, 12 degrés. J'encourage tout le monde à venir visiter cette région de Tam avec nos partenaires. Ah oui. كسرات دجاج لحم مردوم روز. الله يبارك. هذا واش تاع الصحراء. تاع الصحراء مردوم. والمردوم تاع اللحم تحت. D'accord. هذاك c'est المردوم. هذاك الدجاج مشوي. مشوي. وكاين المردوم، داك كاين عندنا واحد اللحم ان شاء الله في الليل. Oui. نديرو في الالومنيوم ندخلوه تحت النار نخلوه يطيب. D'accord. ناكلوه. خلاص دخل الالومنيوم دخل النار ويطيب. ايه والبعير نديروه لك في la soupe في المرقه. مليح. La soupe وحدها. مليح. هذيك هي les traditions. C'est la gastronomie typique de la région de Tamanrasset. Donc طير هذيك مولا مولا هذيك يبشر بالخير كيما. Voilà y a un oiseau هنايا يسموها مولا مولا يبشر بالخير ان شاء الله. يبشر بالخير ان شاء الله يا ربي. يبشر علينا بالخير ان شاء الله. ريح يا شيخ. Voilà سي زاوي يعطيك الصحة. الله يسلمك عمو تفضل. بلا ما ناكلو على بالنا بلي بنين. ايوا ان شاء الله. راهو باين باين يشهي. ايوا الحمد لله. باين الماكلة. Voilà voilà سي زاوي قدامنا. تفضل عمو. Voilà يعطيكم الصحة. مرحبا يا عبد الله. مرحبا وسهلا شيخنا. Voilà يعطيكم الصحة. تكرموا الضيف رحم والديكم يعطيكم الصحة. راك bébé راك déjà. Oui oui راك كيما راك. C'est vrai. بسم الله. هيا تفضلوا. بسم الله بسم الله بسم الله. تفضل يا شيخ. صحيت والديكم. مرحبا بك تفضل. يعطيكم الصحة والديكم. عايشك. Voilà. بسم الله. Il faut يتخلط مليح سي عبد الله ها؟ لازم. لازم. هاتي يتخلطوا. Ouais. تشربو قاطع شوية، والله ندير لك شوية حلو. Non. Normal. ديرو normal، كيفاش تشربو نشرب، مش مشكل كاع. تفضل. شكرا. شوفوا التاي سي عبد الله. بسم الله. مليح مليح. Même لاتاي الماركة عنده لا على. كاين الناقة، كاين الرقيم، وكاين سكرم. Voilà. وهذا السهم هذاك ما يصلحش. وهذا اللي درته انت وشنو؟ هذا الناقة. الناقة تاع الميزان. Oui. Très bon. Après avoir bien mangé, donc on passe au thé préparé traditionnellement avec les moyens de bord. Et je remercie C'est Abdallah. Voilà, aussi Zawi. Donc maintenant on s'apprête à partir vers Tanguet. C'est Abdallah. Voilà, vers Tanguet. شحال ساعة درك سي عبد الله؟ أنا ما خرجتش الساعة هنايا. نطفى تكون زوج. تكون زوج. على حسب الظل. حسب الظل. حسب الظل يسمى راهي زوج. راهي زوج. Donc on s'apprête dans 15 minutes, on va s'apprêter à partir vers Tanguet. واش نشوفوا في طنقت سي عبد الله؟ قلت فيها واد، فيها القطوريه، الماء. Voilà, il y a une verdure. كاينه جبل كيما المراه حتى. D'accord. هي ال gravures كثار. Voilà, on va voir les gravures aussi. Voilà, pas grand chose, mais il y a des choses quand même à voir. الوحده. الوحدة راهي 13. Voilà. Donc on est toujours زاوي. Voilà, à Tamkrast. وسي زاوي راهو ي préparer باش روحو. Avec la marmite. Toujours avec la marmite. Toujours la marmite. Toujours avec la marmite, سي زاوي. لو كان ما تكونش la marmite سي زاوي، واش نديرو؟ ما كان والو. البرد وما تاكلش، واش يصرى؟ واحد يموت، ياك سي زاوي؟ لازم ناكلو. لازم لازم لازم. Alors on prépare à quitter les lieux. Voilà, سي عبد الله ويزيد يخلط في اللاتاي، وسي زاوي هاو يستعفى دوك خلاص، دوك repos. Repos مع الاتاي. Ah oui, voilà. Ouais. Reposer شويه، شفت فيها خدمه فيها. انا لو كان تقول لي دير هكذا ما نخرجهاش كيما انت، ما نخرجهاش. تعاود. تعاود. ما نخرجش. Deuxième, troisième, quatrième. Si انا حكمت فيديو، او كي حكمت فيديو دوك خلاص، شفت كاع واش راك تعمل، راك شفت كاع واش تعمل. القبر كيما قلت هكا، يبدا الخزره ومن بعد في الاخر يقول لك اعطيني، يبدا يجرب، ومن بعد نهار يجي مروح يمشي يشري théière، les verres، يدير معايا. Oui. لازم يتعلم إيه. C'est normal يتعلم. و l'Algérien يقول لك هو هذا سهل. سهل. هو ما يعرفش، يقول لك هو هذا هو سهل، هذا يقول لك هذا c'est très très facile. كان معايا واحد المزاب يسكن في الجزائر. كاع معلمين. قال لي انا نعرف لاتي. صحيت. تفضل. صحيت. قال لي نعرف لاتي، قال لي قلت له خطيك لاتي، راه ما ولا لاتي. ايه ما ولا اش من لاتاي. ايه نعرف. قلت له خلاص تعرف. قول له تخدموا كي تعرف. قلت له هاك والله العظيم شديته، قلت له هاك. Déjà ما كانت لا كوزينه، لا الكوزينه هو جايب مع مراته. ايوا. والله واحد لاتاي، قلت له انا والله ما قديت نشرب، ما طابخ كاع. ماشي مليح. بسم الله. قلت له يدي صبر صبر تحمك خليني نكمل. من بعد اروح. من بعد انت نهار اللي تبغي تطيب، قال لي والو حنا نديروا الماء ونخليه شويه كيطبخ اللي يفيض نديرو. هذا ما كان. قلت له هذاك تاع ال commerce، هذوك تاع الحوانت، تاع القهاوي هذاك. يضر. يضر يضر. الموش طبخ والله غير يضرك. او يضرك مليح. يطبخ مليح. لازمك واحد يكون طايب. Mais اللاتاي عنده كاين انواع اللاتاي. هي انواع. كاين انواع اللاتاي. 71 كاين. 71 هو المليح. ال meilleur. ال meilleur 71. وراه 71. كي راحت البارح لا سيهار لقيت لاتاي، قلت له عطيني 71. ايوا. ما على بالوش، ما يعرفش. كاش. ايه، قال لي مش 71 هذا. لقيت après لقيت واحد 42 42 42 0 22. جبت هذاك ما كاش. هذاك مليح. Donc voilà، جبت شوية هكذا نديرو نطبخوها. هاني شفت كيفاش راك دير. ايه، الدار. Donc ça veut dire واحد une petite quantité اللي دير. على حساب. لا، على حساب اللي معاك. اللي معاك. Donc ça veut dire دير لاتاي. dosé bien bien، dosé bien dosé. Oui. دير زوج كيسان كيما كيسان موش كبار. كيما هادو. كيما لا لا، صغر منه. صغرت فنجان صغير. باغي ديرو dose. باغي ديرو نص نص كاس وشوي. وشوية. باغي ديرو شوية كاس. Après ديروه في بقراج في الماء. بقراج كيما هذا، دير عليه الماء، تخليه فوق النار. لو كان فوق النار نقص له النار، تزرقها خلاص. خلاص. يطبخ وحده. نهار اللي يفيد راه يفيد، او يطبخ. او يطبخ. خلاص. D'accord. لا لا، هكا خلاص تولي تشوفو خلاص بق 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 بق. تخليه. تخليه. Après؟ ومن بعد خلاص تشوفو طل فيه كيما هكا، تلقاه باين. هبط. هبط. هبط، donc طاب. هز برادك. المرقه تفتحت. تحلت. Voilà. Voilà, oui. شتي كيفاش؟ Oui. تقلب في هذا، كاين deuxième تقلب فيه ودير السكر وتخلط. D'accord. تخلط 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 واحد، قد ما خلطتو قد ما يزيد. Voilà. السكر يروح ويتحلل. يتحلل مليح وتشرب كاسك. Voilà، خلاص. كاين premier، كاين deuxième. وكان troisième. كاين troisième خفيف كاع. هذا ال deuxième. تاع الدراري. يستلو ال deuxième، voilà. Mais راهو كيما ال premier. ايه، deuxième premier. راهو كيما premier. مش كيفو كيفو، بصح كيفو. يا عم الزاوي ما طاهاتش. طابط la température بزاف. البرد. مليح مليح. انا خرجت البارح في الليل هكذا. Oui. خرجت هكذا البارح في الليل. وقتاه؟ في الليل. وقتاه في الليل؟ 9 10. 8:30، 9. 9. 10 بدات تبرد الحالة. والله ما طلعت مقطع الواد في ال sauvage. البرد يامس البرد. Oui. طلعت لدريان يا الله يعطيك. Oui، قطع. مليح مليح. وقته هذاك. Non، انا كي يكون البرد ما نحبش نلبس تمتم، نبرد شوية معليش. شوي شوي. تولف ال corps تاعك، تولف له. تولف له ال corps تاعك وتخليه. كي تشوف البرد مليح البس. هذا ما كان. باين. البس نحي هذيك. Oui. نحت تعاود نحت عاود هذيك راحت. Bah oui bah oui. ذاك الهواء. Voilà, le véhicule il est prêt pour quitter Tamkrest vers Tanguet. Voilà, il faut faire attention. Faire très, très attention ici. Voilà. ولا طرية والله، وتقدر يدير لك كما قلت لك، والله لا يدير لك عادي. واش سي زاوي؟ روحوا روحوا. هيا on va démarrer la musique ترقي ثمان بالي. هسه مازال ما la musique سنا كان برك. Voilà. يا عسراك. يلا شيخ بسم الله. يلا هيا بسم الله. بسم الله يا كريم. Tanguet. نعم سي زاوي. Direction Tanguet. Direction Tanguet. واش كاين في Tanguet واش نشوفوا؟ شوف ياسر، شوف شويه. بزاف حوايج، تشوفوا la verdure. بزاف. Voilà. C'est dommage, il n'y a pas de réseau. On aurait dû faire ça, tout ça en direct. Mais c'est pas trop tard, on va faire ça dans un autre endroit, إن شاء الله. Voilà.